Liţeyin üürencileri hazırladılar yardımnamak akţiyasını, angısının neeti ii işlerin yapılması hem dä yardımın verilmesi onnara, kimä o lääzım. Uşaklar pek aktiv katıldılar paraların toplanmasına uşaklar için zor durumda bulunan aylelerdän. Kasım yortusuna karşı barabar analarlan, bobalarlan uşaklar hazırladılar türlü tatlılıkları, angılarını güz yarmarkasında türlü paalara görä vardınca satmaa onnarı kendi dostlarına, üüredicilerä, analara, bobalara. Вчера мы с мамой делали круассан с шоколадом. Dün biz mamaylan kruasan pişirdik. Bän isteerim vereyim sizä bir kruasan, onun payı 2 ley. Bän yardım ettim mamama hem kızkardaşıma tatlılık içimiktän pişirmää. Hepsi tatlılıkları bilä uşaklarlan yaptık. Çok gözäl bir niyet. Paralar, ani toplanaceklar bu yarmarkada, gidecek fukarä bir aylelerä. Bilä yortularda uşaklar annêêrlar, ani lääzım birliktä olmaa, hepsinä lääzım yardım etmää da olmaa dayak. Taa ileri bölä güz yarmarkalar sade başlankı klasların üürencileri için geçirilärdilär. Bıldır hepsi toplanmış paralar verildilär bir ayleyä, ki uşaklara kış rubalar alınsınnar. Bu yıl istedik taa çok üürenci katılsın, söleer Dmitriy Guç, liţey başın yardımcısı. Bu yortu islää bir yortu, şen bir yortu. Onun için uşaklar analarınnan, bobalarınnan hazırlanêrlar, yapêrlar imää bilä aylesindä. Onun için biz bu yortuları başaracez ötää dooru da yapmaa. Pek büük haveslän bizim uşaklar hazırlandılar bu gözäl yortuya. Hem çok sevineriz, ani diil sade uşaklar, ama onnarın anaları da, bobaları da büük haveslän yaklaştılar bu olaya. Çok türlü işlär hazırlamışlar, yardımlamışlar onnara imää yapmaa, nesoysa gözäl ya da nesoysa giimneri hazırlamaa. Çok sevineriz bunun için. Hem bitkidä dä bir ii iş yapalım insannara, angılarına halis nesä lääzımnı, yardım edelim bununnan. Büük havezlän uşaklar pişirärdilär ev tatlılıklarını hem dä satardılar onnarı okulda yardımnamak yarmarkasında. Hepsi toplanmış paraları doorudaceklar soţial programasına, ne verdi kolaylık uşaklar duysunnar kendilerini bir büük iilin payınnan. Bundan kaarä onnar üürendilär konuşmaa hem insanın kahırını annamaa, söledi liţeyin başı Maksim Bolgar. Herbir klastan birinci 12. klasa kadar uşaklar kendileri evdä analarlan, bobalarlan yapêrlar pek çok tatlılık. Hem büün getirdilär, herbir klas koydu kendi sofrayı da satêrlar o başışları, angılarını hazırladılar. Diil pek paalı, 1 ley, 2, 3, hem paalı, naşey onnar yaptılar, hazırladılar 5 leyä kadar. Biz o parayı, ani ne kadar toplanacek, sora yardım edecez, kimä lääzım yardım etmää, kim hasta, kim bulunêr zorlukta. Akţiyanın pay alannarı nişannadılar, ani olay o bir büük kolaylık yardım etmää başkalarına, hem dä derslän, ani diil büük kuvedin yardımınnan varınca dünneyi taa ii hem taa güneşli yapmaa. Natalya Jelezova, Sergey Georgiev, İrina Rüzneţ, Haberlär.